bangabe zingena lapha emzini wasebuhleni bokuphakama zathi mayinyuka zinyuka ngomgwaqo lo ekuthiwa uAK Shebe umgwaqo omkhulu walapha ebuhleni bokuphakama zathi bayifika lapha ya ekuthiwa khona kukwaba bamkhulu zathi mase ziyadlula kwathiwa mani kusho umfundisi wakithi owayehola omfishanyana ongaka oshanga ngesilahla lapha ekhanda ayisithi mase sifika lapha ke siyathoba insizwa sithi sivoshoka nje kancane sihlonipha la madoda asezulwini abekwe lapha sathi mase iqhubeka lezi insizwa zaqhubeka sathi mayifika mase sathi mayingena ngaphakathi ngithi mana sathi mayingena ngaphakathi maNazaretha sathi mayingena ngaphakathi hey Jandaba ukholwa lapha ekhaya kuyinkinga hey ukholwa lapha sathi mayifika ngaphakathi wayisecela umfundisi yena lona omfishanyana wayesethi ucela ingane ngaphakathi ukuthi iyosicelela isilwane sasezulwini sathi mangabe sizoqhamuka isilwane sasezulwini niyasazi bangcwele niyasazi isilwane saniyesabeka John saniyesabeka uyesabe sathi masiqhamuka isilwane sasezulwini kwase umhlaba kwangathi umhlabuthi kwangathi ukubona inhlalisuthi mayizoshaya lento yesikoshile lethi kwangathi umhlaba ushizamazama kanjalo yayiqhamuka into yasezulwini yezinyoni zinezindlu ziyawhla yeke mntakaThixo sathi yathi mayisiqhamuka into yasezulwini eyiqhamuka indlamhlathi kaMayekisa yathi mayiqhamuka umhlaba uzamazamuthi uzamazamu umhlabuthi yathi mayiqhamuka yasifika yayisincuma into yasezulwini ingudlane eyagudla intaba zokhabathi ugaganelo kubathiya yathi mayisifika lapha yathi hawu madoda nizengani itolika lensizwa bathi baba abadingi ukuthi baze bawine ichampionship ngoba kuyoze solise kodwa nje baba bacela ukuthi baba bawine phela kabili kathathu wayesethi ubaba hawu inkosi inibusise insizwa ngiyowina waphela manje senifike nafika lapha egcineni khona ngithi namhlanje kwakuyisonto kumhla ka13 ngikhumbula kahle kwakungena 14 sathi makabe sijabula insizwa lapha sijabula kukhala amavuvuzela kukhala amakhwela eintabeni zangakithi kwase kuphuma umkhokheli esithi siphika kwenye inkosikazi eyiSupport Sundowns eyichilize yenza njena wayisikaza lokho isikaza ngesiphika bethi hamba lapha wena uyathakatha wena bathi bayiqeda khona lapho inkosikazi eyisupporta ikhosi yabona ikhosi yathi insizwa lenkosikazi esupport ikhosi elizwakala ihamba ipilingana indlu yonke ethi lathi ubizulu baba hey Jalda sathi thina sikulele sathi kwenze njani waphuma omunye wathi hey yazi yankulu indaba baba yathi ushebo uNkulunkulu sathi wenzeni kwathi ikhosi seliwinile ngo2-1 kwiqembu lezahluleki manje nithi uShambe nithathini nithathe uShambe ubani nithathini hey uhlupha isondo bangcwele